Ano sasabihin mo kay CJ? CJ, happy birthday anak. Para kailan lang. Dalaga ka na, pare. Lakas mo, lakas mo. Dalaga ka na, pare. Parang kailan lang. Time. Shin! Tagalog tayo pare. Ano, Ay, pare ulit. Di Tagalog yung akin, pare. Hindi, sorry, pwede na yun. Tagalog pare. Yan, nakasama. Diyan mo muna yung song, pare. CJ, happy birthday, pare. Pare yan, Oo. Alam mo naman na, ano, kasama kita nung first sem, yeah. Siya winnie. Siya mo na eh. Oles niya, yun. Boy, Oh, time. Time. Bato ka na, pare. Pare, katapos silo, pare. Sugo ka rin, pare. Ayan, pare. Hello CJ, happy birthday. Alam ko naman. Boy, pick up, pare. Boy, pick up. Alam ko naman malaki yung katawan mo, pare. Pare. Pare, alam ko naman malaki yung katawan mo eh. Akin na lang yan. Happy birthday CJ. Time na. Time. Was ready? Ako na? Alis ka dyan, pare. Sabi mo, pare. Ano sabi mo, pare? Wala ko kaya. Wala ko kasalanan, ako. Pare, sabi ka lang. Hindi siya nakikita, pare. Yan. Ganyan pala, pare. Isa pa, na birthday pa. Mamaya, pare. Mandali lang, pare. Move space. Di siya kasha. Alis yan. O, ganyan yung view. Ganyan, o. Pare. Manong yun. Pare. CJ, pare. CJ, video mo ako, pare. Jay. Pare. DJ. Yo! Birthday Jay. Oh, say bye. Bye-bye na yun, pare. Mga pare, bye-bye. Bye, Padra. Pare. Pansa. Bye-bye. Para na, bye. Jay, dikit mo. Jay, sneak view. Lalo, Jay. Lalo.